Anai mơi rai ƀa lem. Ai Thi, ai Rôn, wa Čui anai. Mơi rai blơi hăng anai ƀơi anai anai, ƀơi anŏ wai rai anai. Ƀuh čư̆ tui anŭn, ƀơi anai tui tăt ƀơi anai lah, plơi ƀơi anai lah. Drơi čư̆ tui rŏ. Mơi wô, ka či dŏn anai. Mơi rai ƀơi sang anai, năng anŭn, hlâo tui, čŏk lu rŏ. Tăng tăt ƀơi anai tui. Anai seh ñu anai krin tin, mơdŏp đơi seh ñu. Hiư̆m hă? Hă. Kuai pô pui, ten kuai pô kan, jai jai ta. Anăm lem, jơ̆ anăm anăm. Kuai pô pui, ten kuai pô sang. Hơi, ang kơ, mă čih lu. Čih anŭn, dơ̆ng anai čih pui, hă. Mơ̆ ƀơi anai anai ăt čăk la ƀôn lĕ anŭn, tui anŭn, ka Quebec. Ngă ră ƀai Việt Nam anai, hiăp ă anai. Hă? Hiăp mơnơ̆ng anŭn eng. Anai, čăm anai. Hă, hiăp ră gleo ah. Kăn giới thiệu ƀơi gra Việt Nam kăn. Hiăp lĕ năng ta gih lĕ. Anai Dak Lak hă anai, anai. Gia Lai. Anai Dak Lak yơh. Anai, anai. Phu Nhân. Anai Phu Tao. Năm anŭn lĕ mă quay lĕ. Năm yơh, plơi anai. Tăng anai lĕ. Kiăng hiăp soh. Hiăp rŏk ƀing ƀôn pơyŭ tih mơ̆ anai. Lĕ kiăng pơyŭ soh mơ̆ anai. Ta pơyŭ, ta pơyŭ. Ta pơngŏ, lĕ ñu lĕ ta pơyŭ. Pơyŭ. Hă, năng ƀiă plơi dơ̆ng yơh. Ƀuh xe ñu anai kah, wah đĭ anai, hĭ tui kah hĭ. Ui, thâo hmâo anai kah, ană ñu anai, amĭ ñu anai, ama ñu anai, ƀuh. Phara, phara mơsĕ ñu anai kah, hĭ blơi ngă ngơr. Anai, ƀôn anai, mơdam anai, đĭ anai. Hơi, ƀơi ta Việt Nam anai, thâo đĭ, wah đĭ anai, thâo lĕ tơdah. Xe dơr jap. Anai, anai, ama anai, amĭ ñu, anai, ană ñu anai, hmâo soh anai. Hơi, dah hmâo Việt Nam tơ klŏk, thâo lĕ tơdah. Anai, anai, tui anai, kâo tơklal anai, yang xe quay đi. Ô, čŭk čăk kơ tui kơ. Čŭk glông, čŭk rŏ. Ƀuh, glông. Rŏ, bui dŭt ñu anai kren đen, bui dŭt ñu rŏ, ƀa lem rŏ. Ô, ñu rai mơ̆ng bui dŭt ñu dih anai, ƀôn mơ̆ng ngă anai. Anai sang ñu. Anai ƀuh rŏ či dŏn anai kah, čŭk kah anai huang. Ăk ăl đôč. Glông đôč. Čŭk čŏk kơ thul mơ̆ng kuah anai. Anai, bui anai. Čŏk bui anai anai, bui mơi anai anai. Ta blơi pơtih tơ anai mơ̆n ƀuh tŭ, anai tŭ, tŭ, tŭ čŭk tŭ anai. Đâu á? Kơ krăp anai ah. Ê, wah anai mă, nua thŏng tơnăn anai pơ anai, thŏng anai. Nă, prŏng anai lah, anai nua weng lah. Tơ bui ră blơi yơh. Anai bui ƀôn Ih. Anai, ai hĭ kuah anai. Anai, pơđam anai, mĭ kơwing. Anŏ pui ta plơi, mơ̆ tih ka pui pŏng. Ka pui pŏng, ta pui anai hiam lah, mĭ kơwing lah trŏ. Tui trŏ. Ơ, ơ. Tŏ grê tih, anai pui mơčơna. Pui ih ka anai, ơ, pui kơwing tih, pui kơwing anai. Anai pui mơčơna. Dua anai. It's bigger, eh? Bigger? Yeah. But bigger than before. Yeah. So that's why I thought 25 is still pretty good deal. They're bigger, eh? Yeah. I think they're quite a bit bigger than before. Yeah. Yeah. Yeah, you want it right now? Or you want look at it? Anai pui mơi anai. Hă, gơ̆ ka mơčai ôh, hŭ tơ̆ng hă? Wơ̆t anai. Hŭ ta anai mơ̆n wơ̆t, hŭ pơtih tơ̆ng anai. Nuih. Nuih. Ka nŭ čuh nŏ, phuă mơsơtih kơ anai, mơ̆n weng čuh anai. Anai pui ñu. Mira, ñu ngơ̆n kuak. Kuak pui mơčơna, nŏ weng, nŏ weng. Kuak tơ̆ng ñan anai kiăng prŏng biă tơ̆ng. Rŏ, tai hiam nŏ. Čơ̆ ta plơi pui pơtih ôh. Pui anai hiam ƀă, pui anai. Hao, ta plơi pui tih ten bĕ. Ê, đang pui lăk neo đê. Yua anŭn tŭ 50, anai kơ tŭ 75. Čăp ôh. Em hă, klôi klôi tơ̆ng hă mơčơna. Ơ yơi, kuah rŏ anai hiam anai. Anŭn hiam ôh. Ñu ngă phơ̆ hă anai mă. Mă phan. Kuah rŏ mơčơna, ta čuh tơ̆ng ñu ngă phơ̆ yơh. Kuah rŏ anai hiam anai mơčơna. Rŏ anai anai. Thai lĕ. Anai mĭ dŏ weng kơ thâo krăn nŏ, hiam hiam nŏ. Mă lĕ ta hiam nŏ. anŭn hă? Kơ rŏ hăng tơlơi anŭn kăn hiam anŭn. Ka pui kuai. Yă, mă sơnă kuai kuai ih trŏ pui rŏ. Ka ñu anŭn. Dua lĕ pioh pơtŭ lĕč. Tơ anai pioh pơtŭ mlŏk anai, mă sơnă anai, yơh ta. Ñu anŭn mă sơnă ƀen klâo sar mơ̆ anăk. Nô eng dua, tơ anŭn mơ̆. Mơi kơ sa đôč. Mơi kơ jĕ anai kơ kiăng kơ lĕ. Mơi huăi prăk, gih huăi prăk ñu anai. Jĕ ñu anai. Ñu anai.